إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Дала йоах Къуръан тӀа: «ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, нийса дош, хоза дош алалаш, Дала Ӏамал хьатоаергья шун, Дала къиношта гешт дергда шун. ومن يطع الله ورسوله, Далеи Даьла Элчанеи мутӀахьа хиннар, فقد فاز فوزا عظيما, йоккха доакъале кхоачаргья цу сагага, чӀоагӀа даькъала хургва из», йоах лакхача волча Дала ший Къуръан тӀа. Бусалба нах, бусалба вежарий, вай беш болаш бола хьехам, вай хьехам хьаэцаш ца хуле, цунца вай пайда эцаш ца хуле, вай беш болаш бола хьехам пайда боацаш хилча, бусалба наха юкъера халахетар, бусалба наха юкъера зулам дӀадалац. ТӀаккха дӀабеш болаш бола хьехам сона, шоана, массанена вайна хьабеш болаш бола хьехам хьан беш ба, сен беш ба аьлча, зулам ма де, во хӀама ма де, харц хӀама ма де, Даьла раьзавар де, ламаз де, марха кхаба, ве везача тайпара Даьла цаӀ ве, цу Даьлаца новкъостий ма бе, цу Даьлаца цхьаккха хӀама нийса ма де, цу АллахӀаца цхьаккха хӀама нийса де йиш яц. Массадола хӀама хьакхеллар из ва, массадола хӀама кхедеш вар из ва, массадола хӀама кхоабаш вар из ва, хьона жоп луш вар из ва, хьо кӀалвисача хана хьо кӀалхарвоаккхаш вар из ва, хьона дарба луш вар из ва, хьона лазар тохаш вар из ва, кхоана къематдийнахьа хьо венначул тӀехьагӀа хьо гӀоттавергвар из ва, хьо хьакхеллар из ва, яхаш, нах ма боабе, наха зулам ма де. Корта бохабеш дола хӀамаш лела ма де, хьай дегӀа зе деш дола хӀамаш ма де, яхаш вайна дӀа мел беш болаш бола хьехам, дунен а къематдийнахьа а вай даькъала хургдолаш дӀабеш ба из, бусалба вежарий. Цхьабакъда вай из хьаэцаш ца хилча, вай цо яхар хьадеш ца хилча, пайда боацаш хул из. Пайда боацаш болаш бола, дӀабича хьаэцаш боацаш болаш бола хьехам, хьехам дӀабар сел чӀоагӀа дац, из хьа а даь, цо яхар хьа ца дича, из кхы а ирчагӀа да лакха волча АллахӀа гарга. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, кхоана жожагӀате водар жожагӀате вахачул тӀехьагӀа, ялсмале водар ялсмале вахачул тӀехьагӀа, жожагӀатен го боахаш, чур-чураш Ӏо а текхаш, из чураш когашта кӀалали ухаш, саг воалларгва йоах, саг леларгва жожагӀатен го боахаш. ЖожагӀате чубахкачар да: «Ва хьанехк, ай, дунен чу хьо ма варий тхога дикадар хьаде яхаш ма варий хьо, водар дита яхаш ма варий хьо, хӀана кхаьчад из хьога хьал?» аьнна хоаттаргда цар. Из ма аьллинге, шуга дӀаяха дале, се хьадеш вацар со, аргда цо. Хьадеш воацаш бар из жожагӀате бахаб. ДӀакхайкадаь хьа ца даьр а, жожагӀатен го боахаш леларгва йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ЧӀоагӀа йоккха доакъазле ма йий из. Цудухьа тахан вай дукха дӀабеш хьехам ба. Вай мехка цхьаккха маьждиг дац, нах ма боабе цо оалаш, зулам ма де цо оалаш. Тахан укх мехка мел долаш долча маьждигашка из хьехам дӀабеш латташехьа, из нах боабар яхаш дола зулам вайна юкъера дӀахадаш дац. Саг вер аьнна, вай топ теха саг вийча мара хетац вайна саг вер. Саг вер дац из. ХӀара Даьла денна машенаш боабеш латташ болаш бола нах. Мел адам да цу машенаш дувш латтар. Шиъ вийна, кхоъ вийна. Топом цхьаъ ма вувц. Топом цхьаъ ма вувцар. Шиъ вийна, кхоъ вийна. Шиъ вийна, кхоъ вийна. Боабеш латтар малаш кагирхой ба. Боабеш латтар малаш кагирхой ба. ХӀана аьлча, хӀанз эггара хьалха Даьла Элчан уммат доаржаде доллаш болаш бола нах, кхоана истий хьабоалабаь, царех дукха нах хьабаргболаш бола, эздий мел болаш, цӀена болаш, эздий мел болаш бола кагий нах ба тахан цу машенаш боабеш латтараш. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вена цхьан саго: «Ва Даьла Элча, иштта саг йоалае воалл со. Бер хулаш яц из, цхьабакъда дукха рузкъа долаш я из, йоалае мегий аз?» аьлча, пайхамаро: «Пурам дац хьона», аьлар. ШозлагӀа аьлча, пайхамаро: «Пурам дац», аьлар. КхозлагӀа аьлча, пайхамаро: «Пурам дац», аьлар. ДиълагӀа ма аьннагӀа, Даьла Элчано йоах: «تزوجوا الودود الولود». Дукха бераш дергдола истий боалабе. «فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة». Кхоана къематдийнахьа кхыдолаш дола умматашта юхе хозахетаргда сона сай уммат доккха хиларца, йоах пайхамаро. ТӀаккха вай уммат, эрсий меттала аьлча, уничтожать деш латташ хилча мишта хул из? ЧӀоагӀа харцахьа хул из, бусалба вежарий. Къаьстта, къаьстта бусалба мел болаш бола нах вайна хьамсара ба, вай вежарий ба. Цхьабакъда кхыдола къамашта юкъе укх Россе уллаш да эггара зӀамагӀа долаш дола къам да вайна юкъе. Вайна юкъерча нах болаш хилча къаьстта, къаьстта хала хет. ХӀана хет аьлча, вайна берригаш бусалба саг леш хилча хала хет. Цхьабакъда къаьстта кхы а дукха хала хет вайна, вай къаман саг волча. ХӀана хет вайна, вай зӀамига къам доландаь, вай деба дала дезаш доландаь, вай къематдийнахьа Дала цӀогӀа лаьттан букъ тӀа Даьла дин леладеш, Дала яхар деш, Дала яхар дӀаоттадеш, вай укх дунен чу даха дезаш, вай цхьа дакъа хьаллаца дезандаь укх дуненах. Укх дуненах Даьла раьза веш наькъа тӀа вай цхьа дакъа лаца дезандаь. Кхоана къематдийнахьа из доккха дакъа хьаллаьца, Даьла Элча раьза вергволаш вай, цудухьа деза вай, вежарий, укх дунен чу даха. Цудухьа чӀоагӀа доккха хатар да вай цу машинашца леладар. Бусалба вежарий, кагий нах, чӀоагӀа дехар ду аз шуга. Эхь хеташ хила деза вай, бехк хеташ хила деза вай. Эхь е бехке доацаш, Ӏуйранна наькъа тӀа юкъе машина соцае, къамаьл вӀаший дувца, къамаьл Ӏооттаду дукха кагий нах. ЧӀоагӀа харцахьа да шоана, мегаш дац шоана, бусалба динца харцахьа да шоана, наьха эздели оамалци харцахьа да шоана. Из никъ, тахан Ӏобилла болаш бола никъ, цхьан сага билла бац из, хьайбашта къаметтале Ӏобилла ба из. Из никъ лорабе, цу наьха хьакъ лораде вай декхар да, бусалба вежарий. Даьла Элчан заман чухь, صلى الله عليه وسلم, Элчано пхьегӀа тӀа ма латт аьлча, асхьабаша аьннад: «Ва Даьла Элча, тхо эггара чӀоагӀа гуллуш, тхона эггара чӀоагӀа оаха къамаьл дувцаш моттиг я-кх ер», аьлча, пайхамаро фу йоах: «Нагахьа санна шоаш ца лаьттача Ӏаддале, наькъан хьакъ дӀалелаш», аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Наькъан хьакъ дӀалелаш. Наькъан хьакъ фуд? Лекха ца дезаш бӀаргаш ца лекхар. Наха зулам ца дар. Наха новкъарле ца яр. Во хӀама шийна бӀаргадайча, цунна нахьи дар. Кулгаца юхатоха аьттув бале, кулгаца юхатохар. Кулгаца юхатоха аьттув беце, меттанца дӀаалар. Меттанца дӀаала ший аьттув беце, дагахьа хала хетар. Из да вай декхар, бусалба вежарий. Наькъа хьакъ дӀадала деза вай. Наькъа юкъе машина дӀаоттае, эхь е бехке ца хеташ, хьо дӀатӀахьежачул тӀехьагӀа духаргахьа тоавенна хул из зӀамсаг. Хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа духаргахьа тоавенна хул из. Хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа хозаш ца бите хул из. Цхьабакъда цо дуа деррига, цун оамало деррига долаш дола гӀулакх дуа ду цо, бусалба вежарий. Цудухьа цу тайпара хила йиш яц вай. КӀиран дийнахьа-м, кӀиран ди вай, вайна кӀиран дийнахьа-м саг, аз сай доагӀача хьакъехьа, я сайна доагӀача хьакъехьа да аз дувцар. Арахьа Назране цигахьа сий гӀулакха ца ваха фуннагӀа да долаш хул со кӀиран дийнахьа. Из миссел чӀоагӀа чоалхане хьал латт кӀиран дийнахьа вай наькъашта, бусалба вежарий. Дала вай дӀа ца леладича, Дала вай лора ца дича, вай леладеча хӀамах вай лоралургдоацаш, из миссел чӀоагӀа чоалхане хьал да вай наькъашта кӀиран дийнахьа. Ай, эхь, бехк хетар иманах ма дий. Наьха хьакъ лорадар иманах ма дий. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цхьан дийнахьа цхьан сага юхавала тӀехвалаш латтача хана, ший дезалхочунна етташ воаллаш хиннав цхьа саг. Ай, Даьла Элчано аьннад: «Фу де гӀерт хьо цунна?» — аьнна. «Даьна, эхь хеташ ва ер, эхь ма хета ала воал со укхунга», — аьннад цо. Даьла Элчано йоах: «دعه, вита из», — аьннад пайхамара. «فإن الحياء من الإيمان». Эхь, бехк хетар иманах дакъа да хьона, вита из, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элча ше мишта вар эхь, бехк хеташ? Ший фусаме йоӀ сага эхь хетарал чӀоагӀа, эхь е бехк ший дегӀах доаллаш ма вар, йоах Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. Ай, цун дин леладеш деций вай? Цунна тӀехдаржаш деций вай цу пайхамара, عليه الصلاة والسلام? Цудухьа наьха никъ дӀалаьца вахар эхь е бехк ца хилар да из. Наьха гӀулакха хьавоагӀа саг. Бусалба сага гӀулакха хьавена ва хьо. Бусалба сага гӀулакха хьавена, цу бусалба сага дог дохадаь, цу герз дитта дӀа мишта вода бусалба волаш вола саг? Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цаӀ кхоачаш иман дилла вац хьона, ший дегӀа дезаш долаш дола хӀама бусалба сага хилча, из дика хеташ веце, шух цаӀ кхоачаш иман дилла вац, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хьона хьай цӀагӀа дича хоза хетаргдарий Ӏа цунна даь долаш дола хӀама? Хетаргдац, цхьан сага мегаргдолаш дола хӀама дац из. Ай, цудухьа бусалба сага хьакъ лораде. Ай, цунна гӀод хӀана тохийташ да Ӏа? Ай, цунна цӀи хӀана йоахийт Ӏа маьждиге? Ай, хьа бусалба воша ма вий из? Хьа дар санна хьурмат ма дий цунна. Хьа дар санна, хьо санна Дала хьакхелла долаш дола, цӀена долаш, эздий долаш адам ма да из Дала хьакхелла. АллахӀа ший Къуръан тӀа кераста бале а йоах Дала: «ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وفضلناهم على كثير ممن خلقنا». Адам дезалхочун тӀехьале лерхӀам баьб аз, йоах Дала. Адам тӀехье, кераста вале а, кераста веце а, Адам тӀехьенна лерхӀам баьб аз, йоах Дала. «وحملناهم في البر والبحر», аренашка хьа а, форда тӀа дӀа а юхабаьхьаб оаха уж. «وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا». Кхы мел долаш долча, дукха долаш долча хӀамал тӀехьа везагӀа ваьв оаха саг, йоах Дала. ЛерхӀамегӀа ваьв оаха саг. Веза вар ха, кхы долаш дола хӀамал тӀехьа веза ваьв оаха, йоах Дала, саг. Цудухьа лерхӀам ма бий цунна, хьа дар санна сий ма дий цунна, хьа дар санна даи-нани ма дий цунна. Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, эггара доккхагӀа дола къа да хьона. Хьо хьай даьнеи наннеи Ӏа сардамаш дахар аьлча, аьннад асхьабаша, ва Даьла элча, мишта боккха ба? Бусалба саго ший даьнеи наннеи сардам мишта боккха ба аьлча, аьннад Даьла элчано. Ӏа кхыча сага даьнеи наннеи Ӏа сардам баьккхача, цо хьа даьна хилда из аьлча, Ӏа цунна боахаш санна ба хьона сардам ма йоахий Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вежарий, из хӀама лораде ма деза вай чӀоагӀа. Саг яхаш дола хӀама Дала деза ма даьд, Дала хьурмат ма даьд из сага. Тахан вай миссел цу хӀаманца, цу нах бовра тӀехьа, тахан вай миссел хьакхашта баьнна хила йиш мичай бусалба нах цу хӀаманца, вежарий. Даьла элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀарадж яхаш дола хӀама юкъе даллалца къематди хьаоттаргдац хьона, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Асхьабаша хаьттад: ва Даьла элча, фуд из хӀарадж яхар, фу я из? Из ма аьллинге, аьннад Даьла элчано, нах боабар да, аьнна, нах боабар да, аьнна. Асхьабаша хаьттад, цу хана гӀазот хиннад, бусалба керасти латаш хиннаб, нах боабеш ха хиннай, цу хана йоах, асхьабаша йоах, тахан оаха боабечул дукхагӀа нах боабергба цу заман тӀехьа, аьлча, йоах Даьла элчано. Аз-м даьр яхача, йоах, бусалба нах кераста нах боабергба. Аз-м даьр яхача, оаш шоайла доадергда, йоах Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ер да-кх из. Ер да-кх хӀарадж. Массовое уничтожение я-кх ер къаманни бусалба наьхи. Шиъ вийнав, кхоъ вийнав, шиъ вийнав, кхоъ вийнав, шиъ вийнав, кхоъ вийнав. Авари я из вийча, ай, из-м авари я вийнавар яхаш, нах из миссел хьакхашта баьннаб цунца. Цудухьа яхар, бусалба вежарий, саг яхаш бола боккха болх ба шоана. АллахӀа ший Къуръан тӀа эггара хьалха Адам шин воӀа юкъе из нийсденначул тӀехьагӀа, Дала йоах Къуръан тӀа: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Цу дийнахьа денз цхьа саг вийнача сага, укх лаьттан букъ тӀа мел вола саг вийнача сага хулаш дола къа яздаьд оаха. Цу Адама воӀ вий, из саг вийна волаш вола Адама воӀ вий, тахан хӀанз укх сахьаташка саг вийча, цунах цхьа дакъа къа дӀакхоач шоана цига, вежарий. ХӀана аьлча из Даьла раьза воацаш бола никъ хьаболабаьр из ва наха юкъе. Цудухьа тахан къематди хьадаллалца саго саг мел вувча хана, цунах цхьа дакъа къа цох хьарчаш да шоана, вежарий. Мел доккха хӀама да из, деций тӀаккха? Ай, дер са нах ада безаш дола хӀама ма да из. ТӀаккха Дала йоах: ومن أحياها, цхьа дегӀ дийна дитача сага мел маьл хургба? Цхьа саг вийнача сага, укх лаьттан букъ тӀа мел вола саг вийнача сага хулаш дола къа хургда ма дий цунна. Цхьабакъда цхьа саг дийна витача сага, пхьа бита из вита вале, хила водачара кӀалхарваьккха из дале, вагачара кӀалхарваьккха из дале, машина чу авари яьчара из хьаваьккха из кӀалхарваьккха вале, цхьа саг дийна витача сага мел маьл хургба? فكأنما أحيا الناس جميعا. Укх лаьттан букъ тӀа мел долаш дола халкъ цо дийна дитача сага хулаш бола маьл хургба-кх цунна. Даьла, Дала из миссел Къуръан аят доссадаь. Къуръан чу Дала из миссел деза ма даьдий вай, из миссел Дала хьурмат ма даьдий вай, ва бусалба вежарий. Даьла элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: لزوال الدنيا عند الله أهون من قتل رجل مسلم. Далла гарга атта ма да хьона. Ер дуне, укх дунен чу мел долаш дола хӀама дӀадалар Далла гарга атта ма да хьона. Цхьан бусалба сага са къайладоалачул, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьан бусалба сага са къайладоалачул. Даьла элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, укх лаьттан букъ тӀа мел вола саг юкъе лаьцача, цхьан бусалба саг, цхьа бусалба саг вувча, уж берригаш Дала жожагӀате чу вӀашагӀтохаргба уж, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из миссел доккха хӀама ма да саг вер. Дала ший Къуръан тӀа из миссел вонца чӀоагӀо кхайкаяь цхьаккха къа дац Дала. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Иман дилла саг вийна саг, ший лоӀаме волаш, шийна ховшшехь, иман дилла саг, иман дилла саг вийча, Даьла эгӀазвахав цунна. Даьла эгӀазвахав цунна. Дала наӀалт аьннад цунна. Дала даим долаш дола Ӏазап кийчдаьд цунна, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа йоах цхьаннахьа, из аят геттара чӀоагӀа да: وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Иман дилла саго иман дилла саг ве йиш яц хьона гӀалат долаш мара, йоах Дала. Фу яхар да из? Иман дилла хила йиш яц хьона из яхар да-кх, цо саг вувш хилча. Иман диллача сага лоӀаме яхаш долаш дола хӀама карагӀдала йиш йолаш дац хьона. ЛоӀаме волаш, нах боабар деций, эхь е бехке ца хеташ, духьал машина тӀа а хехкаш, наькъаш дӀа а къайла, вай нах боабеш латташ хилча. Кхы фу ала деза цунах? Предумышленное убийство я цо аьлча, фу ала деза цунах, алсаг вежарий? Эхь е бехк ца хеташ хьатӀахехк машина наха. Эхь е бехк ца хеташ шоай безам барра хьаду наха наькъа тӀа. А бехк баь, Ӏа тӀера Ӏоваьлча мишта хул из? Цун хьакъала имано визза хул. Цун хьакъала имано визза хул. Бехк баьккха волаш вола хьо эгӀаваь хул. ТӀатулларг дикагӀа бола беттиг хул тӀатуллаш. Духаллаш дикагӀа дола духар хул. Цхьаболчарна тӀатуллаш беттиг хул, тӀатухаш дикагӀа дола духар хул, наха юкъе баге ягӀаш папирос хул. Иштта хила йиш яц вай, вежарий. Вай хьалха дӀабахача, вай боккхийча наха, вай лерхӀамеча наха динца дувзаденна из дола ма дар, из дӀачудахьа йиш йоллашехьа, из дӀачудахьача сага къа ца хуллашехьа, СулхьаӀажа нишка дӀачудахьа дац вай боккхийча наха. Из миссел динца лерхӀам болаш, из миссел хьурмат долаш динца. Из миссел ди лорадеш, хӀама ца оалийташ, хӀама алар кхераш, тоба даьчул тӀехьагӀа шийна Даьла раьза волаш дола хӀама леладе ца гӀерташ, хӀана аьлча наха шийх бехк баккхар кхераш, наха динах хӀама алар кхераш. Цудухьа яхаш, вежарий, иштта нах боабеш латт, чӀоагӀа доккха зуламаш да. ХӀанз укх деношка бовш латташ бола нах доккха хӀама да. Массавар шу даьнна, 18 шу даьнна, 19 шу даьнна, 20 шу даьнна, 18 шу даьнна, 19 шу даьнна, 20 шу даьнна, 18 шу даьнна, 19 шу даьнна, 20 шу даьнна, 31 шера дӀакхаьча бац тахан бовш латташ бола авареш, боабеш латташ бола кагий нах, бусалба вежарий. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший дунен чу дӀаводача хана васкет, пайхамаро даь дола васкет: «إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا وفي بلدكم هذا». Дала шун цӀийнаш шоана юкъе хьарам даьд шоана. Дала шун сийнаш шоана юкъе хьарам даьд шоана. Дала шун рузкъа шоана юкъе хьарам даьд шоана, тӀа ма кховдалаш. Хьакъ доацаш тӀа ма кховдалаш, йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Деррига иштта хьатара да шо, йоах Даьла Элчано. «ألا لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى». Ӏарбий волчунни Ӏарбий воацачунни юкъе возал яц хьона, Даьлах кхерарца мара бац хьона царна юкъе бустам, йоах пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цудухьа яхаш, вежарий, чӀоагӀа чоалхане хьал да вай наькъашта латтар. ЧӀоагӀа зуламаш да тахан вай наькъашта доахкар. Тахан сага сийна тӀакхувда, Даьлах кхерац вай. Сага хӀама тӀакхолла, Даьлах кхерац вай. Саг ве, Даьлах кхерац вай. ТӀаккха фу хул вай леладечох? Цудухьа да вай хьал, кегаденна цудухьа да вай хьал, вежарий. Цудухьа да вай наькъе къайладувлаш латташ долаш дола, эздий долаш дола сенош. Вай оал, Даьла кхел я из, оал. Даьла Элча волча заман чухь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьатӀавена цхьан къонахчо аьннад: «Ва Даьла Элча, ер инкал АллахӀа тӀехьа болх тӀабилла дӀахеца аз ер инкал». АллахӀа болх дӀатӀабилла ер инкал дӀахеца аз, аьлча, пайхамаро фу аьннад хой шоана цунга? Къонах, аьннад, инкал дӀа а йийхке, тӀаккха долх дӀатӀабилла Далла. Инкал дӀа а йийхке хьай цӀа хьалха, тӀаккха долх болх дӀатӀабилла. Кхетий шо? Цудухьа яхаш, вежарий, вай-м дага мел дехар, во мел долаш дола хӀама хьа а де, Даьла кхел я мо оале вай-м. Адам-пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ше гӀалат даь, цо даь гӀалат вай даь дикаш санна ма дий. Из хӀама кӀоадало ший карагӀ яьнначул тӀехьагӀа Адам-пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, дуӀа даьд: «ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين». Веза Даьла, со ва из гӀалат даьр. Веза Даьла, са я из кӀоадало яьр. Ӏа сона гешт ца дой, Ӏа сона къахетам ца бой, даькъаза баьнначарех хургва со, аьнна. Иблисо фу йоах? Иблисо йоах: Веза Даьла, Ӏа хьадайтад сога, цудухьа даьд аз Адама сужуд ца дар, хьо ва сона из даьр, йоах. Вай шайтӀа мухӀарах дахад, вай да Адама мухӀарах дахадац, бусалба вежарий. АллахӀа ше лорадолда вай сенош, Дала ше деба долда вай, Дала ше совдоахалда вай, Дала ше вай наькъара зуламаш дӀадолалда. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.